Бүтүн сыл аҥарыттан уһун кыһыннаах Саха сиригэр муус сырылыыр сыырдар, кыһыҥҥы сынньанар сирдэр элбэхтэр. Дьокуускайга өрүс үрдүгэр бэл бүтүннүү муус куорат кытта дьэндэйэр. Билигин бу паарканы оҥоруу үгэнэ кэлэр нэдиэлэҕэ номнуо аһыллан, манна оҕо аймах тоҕуоруһа турдаҕа. Бу маннык муус сыырдар хайдах буолуохтаахтарый уонна кинилэр куттала суох буоларын хайдах бэрэбиэркэлиэххэ сөбүй? Бүгүн күҥҥэ дойду үрдүнэн бу маннык конструкцияларга госстандарт диэн суох, онон хонтуруол эмиэ мэлигир. Онон хас биирдии бу маннык сыыра оҥорооччу бэйэтин көрүүтүнэн быраабыланы олохтуур. Бу 202 микрорайоҥҥа баар муус куоракка сыллата эгэлгэ аттракционнары оҥороллор. Бу сынньалаҥ сири оҥорор, үлэлэтэр тэрилтэ салайааччыта Алексей Демьянов куттала суох буолууга улахан болҕомтобутун уурабыт, кытаанах быраабылалаахпыт диэн этэр. Сыр үрдүгүттэн уһунун кытта учуоттууллар, сырылааһыны хонтуруоллууллар. Хаотичный дьоннор сылдьыбаттарын курдук бэйэ-бэйэлэрин түннэри көппөтүн курдук сыырбыт үрдүгэр постоянно контролердар тураллар. Биирдии биирдии партиянан ыыталлар, дьоннор тарҕаспытын кэннэ иккис партияны биирдэрэ ыыталлар. Аллара үһэ түөрт барыта хонтуруолунан булахан сыырбытыгар. Семен Иннокентьев уопуттаах муус маастара. Сүүрбэттэн тахса сылы быһа мууһу кытта үлэлээн, бу материал ымпыгын-чымпыгын эндэппэккэ билэр. Онон оҥоһуктарыгар сөптөөх технологияны тутуһан уһанар. Мууһун курупкай буолла. Холобура, итигинэн оҕо киһи аймах баар, дьон баар. Итигинэн безопасный буолуон наада. Киһи онтугутун матыкатын өлөрүө уһуктаах. Акка сууллан түһүнэр, холобура, бачча туох. Аһары тымныыга маннык килийдиир куһаҕан. Мууһун барытын тириэҕэ. Оттугун булаана кәрыттан ууллан түһүн сөп кэнники. Ото бу билигин сылааска үчүгэй, сүүрбэччэ градуска. Ол эрээри биир үксүн маннык муус оҥоһуктары, сыырдары ылбычча туталлар. Онон бу сыл кулун тутарыттан муус тутууларга ГОСТ киириэҕэ. Ол ирдэбилгэ кыһыҥҥы аттракционнар сүрүн параметрдара ыйыллыаҕа, маны тэҥэ матырыйаалыгар, оҥоһуутугар, туруоруутугар, ону тэҥэ үлэлэтиитигэр кытта ирдэбиллэр киириэхтэрэ. Аныскы сылга бэлэмнэнэрбитигэр, былааннарбытыгар уже бэлэмнэниэхпит. ГОСТу туспаттахха ити үчүгэй хайысха дьаһаныыбын. Тоҕо диэн куоракка дьон олорор сиригэр туох барыта көрүүлээх, истиилээх буолтах. Дойду бары муннугар сырылыыр сырдарга оҕо эчэйиитэ элбээн, ирдэбил кытаатыаҕа. Хайдахтаах да сымса, кытыгырас буолуу иэдээн тахсарыттан көмөлөһүөхтэрэ суоҕа. Онон куттала суох буолууну хааччыйыы бастакы күөҥҥэ турар. Татьяна Николаева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.